Wow. This is the best song ever. Gua. An walɛ pan cɛ ruac kin walɛ bä lat bä rɔ nyɔk. Ko guɛy jɛ ɛ very important. Ma banɛ ruac thin. Ru kɛ cäŋ kä 15 kɛ jɛn pay ɛmɛ pay 12. Bika run 10 kä genocide ɛ ca lät kä Nuɔri kä Juba. Mi liŋi ɣä la riɛ ɣä nyuuth ɣä kɔ bä kulɛ ŋa̱c. Ɣöö liŋ yɛn a run da 10. Ti canɛ thuk. Tim kɔn ɛ kɔn. Tëë canɛ run da 10 ɣän la bakɛ ni wän. La bakɛ bä lan ni ɣöö ɣän kanɛ di. Duundɛ ɣöö walɛ kiɛ cɛ tok ni pan. Cä bi lan ni ɣöö ɣän kanɛ di. Tëë kɛnɛ kɔn dämani kɔn. Ti lar kɛ jɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy ruac kɔn Friday. Te my young brother, Guy Bol Tethin, te nɛy ti kɔ̱kiɛn, tɔ dɔ̱ŋ baŋä la lär tɔ kiɛn nɛy tin caŋä la lär mɛn cɛ kɛ la kɛ schedule. Ɛŋu ci bi ruac kɛ ɣä mɔ kɛ ma history la lat ni wän. Ci ɣöö cia liŋ enough kɔ nɛy tëë ka̱n liŋ thaak dee nyɔl liɛŋ a walɛ. Dee nyɔl lat duundɛ ɣöö jaa thi̱n bä kɛ media dee yɛn jɛ. Kä ciɛ ɣän kärɔa tëë kɛ nɛy ti ŋuan ti la ruac. Nɛy tëë ci kään kä Jubɛ ti la lat kɛ jɛ ɣöö kään kɛ di. Ɣän a walɛ mɛn bä lat. Ɣöö kɔ run ti ri la ruac kɔn kɛ kui̱ ti̱mädan ti. Tëë nɛy ti ca liŋ ti ca ŋa̱c. Ɛn ɣöö mëë ci tuɔɔk kä Jubɛ ŋot kɔn kɛ mi lo̱k kɔn ɛ ŋot kɔn ɛ mi tim kɔn ɛ. Ɛn ɣöö mëë ci tuɔɔk kä Jubɛ ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca ŋa̱c ji̱ United Nation. Cikɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Report ɛ ca bä naŋ mɛdan. Ɛ ji̱ Africa. Ɛ ji̱ United Nation report ni tɔl ka thi̱n. Kɛn ti la lat kɔn kɛ ti bä ka thi̱n. Ti latdä, ti latkä, ti latkɛ, ɛ nɛy ti kɔn tëë ci kään. Kiɛ mäni ram kän kään ɛ wuni mi tekɛ li̱eŋ mi gɔaa, ci duundɛ liŋ. Kɛ mäni thiecni ti la thiec kɛ kɔn. Tëë nɛy ti ŋuan i̱ gɔ̱a̱r. Kɛ jɛn genocide. Kiɛ ko̱r i̱ tuɔɔk kä kɔn, ɛ nak kä kɔn kä Junub Sudan. Thiec kɛ nɛ, kɔn go̱n nɛy kiɛ kɔn agɔ̱rä, kä ci tha̱a̱ŋ naath ku thuŋ gɔ̱a̱r. A tha̱a̱ŋ naath kɔn a ŋäc nɛy ɛ nɔmɔ ɛ genocide. A tha̱a̱ŋ naath cädɛ kɛ genocide. A tha̱a̱ŋ naath ba cɔl i̱di. Yɛn nɛy tin ca nɛ kunä märɛ lar kɔ. Canɛ bi jiɔni kɛ i̱ genocide kɛ ɛ massacre kɛ homicide. Homicide. No. Banɛ nyuɔth kɛ ɣöö ɛmɛ ci tuɔɔk i̱ ca la̱t i̱di bikɛ rɔɔdiɛn kulɔŋ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p bi naan ɛn bikɛ na la̱th. Tëëkɛ bok ɛmɛ ca gɔ̱r. Ram mɛ cɛ gɔ̱a̱r ɛn ɣöö war and genocide in South Sudan. Correct. Tëë ram mi dɔ̱ŋ mi ci rɔɔdɛ nyɛ gɔ̱a̱r massacre kä South Sudan. Kɛ ram mi lar ɣöö ko̱r ɛ ci tuɔɔk kä South Sudan. Kɛn diaal tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɣöö tëë mi tuɔɔk kä South Sudan. Ram mi te cuɔ̱ɔ̱ŋ, ram mi ci lar ɛ massacre. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ŋuan ti ca näk te cuɔ̱ɔ̱ŋ bä. Ram mi dɔ̱ŋ ciɛ nyɔk lär ɛ genocide te cuɔ̱ɔ̱ŋ duundɛ ɣöö bä yɛ naŋ kä ɣöö i̱ banɛ kulɛ liŋ kɛ ŋuɔ̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu mi la homicide? Ɛŋu mi la massacre? Ɛŋu mi la genocide? Kɛ thuk da̱ŋ rɛw ti liŋ kɔn kɛ, kɔn Nuɔri. Thuk kɛl kiɛ thuk diɔk, thuk dan ruac kä mɛ. Kɛ thuk kä wa̱i̱ te kɔn dhɔriɛn ti kiɛ mi gɔ̱a̱r kɛ kä Junub Sudan kɛnɛ thuk Jalapni. Ɣän bä lath kɛ ɣöö bä wä lat kɛ thok Nuɔrä, thok dan, thok nath. Lakin ɛn concept ni kiɛn ba kɛ lat wanɛ mɛ kɛ kɛn thuk da̱ŋ rɛw tin cä lat. Ɛ kɛ lat. Homicide description. Homicide is an act in which one person kills another person. A homicide requires only a volitional act or an omission that causes the death of another. Homicide description. Homicide is an act in which one person kills another person. A homicide requires only a volitional act or an omission that causes the death of another. And thus a homicide may result from accidental, reckless, or negligent acts even if there is no intent to cause harm. Description of the massacre. A massacre is an event in which people who are not involved in hostilities or who are defenseless are killed. Generally used to describe the mass killing of civilians by an armed group. The word is a loanword from a French term for butcher shop or butcher shop. Description of the genocide. Genocide is the intentional destruction of a people in whole or in part. In 1948, the United Nations Genocide Convention defined genocide as any of five acts committed with intent to destroy, in whole or in part, a national, ethnical, racial or religious group. Nɔmɔ thok kä wa̱i̱ni. Bä bä nyɔ kɛ lɛl kɛ thok Jalapni liɛŋɛ jɛ. وصف جريمة القتل. القتل هو فعل يقوم فيه شخص بقتل شخص آخر. لا يتطلب القتل سوى فعل إرادي أو امتناع يؤدي إلى وفاة شخص آخر، وبالتالي قد ينجم القتل عن أفعال عرضية أو متهورة أو إهمال حتى لو لم تكن هناك نية للتسبب في ضرر. وصف المذبحة. المذبحة هي حدث يقتل فيه أشخاص غير مشاركين في الأعمال العدائية أو الذين لا حول لهم ولا قوة. يستخدم عموما لوصف القتل الجماعي للمدنيين على يد جماعة مسلحة. الكلمة مستعارة من المصطلح الفرنسي الذي يعني محل الجزارة أو محل الجزارة. الوصف لام الإبادة الجماعية. الإبادة الجماعية هي التدمير المتعمد لشعب كليا أو جزئيا. في عام 1948 عرفت اتفاقية الأمم المتحدة للإبادة الجماعية الإبادة الجماعية بأنها أي من خمسة أفعال ترتكب بقصد التدمير كليا أو جزئيا لمجموعة قومية أو إثنية أو عنصرية أو دينية. Gua kɛ kɛn tɔrɔ kɛn thuk da̱ŋ rɛw tɔ̱. Ɣöö ɛŋu mi lot kɛn kɛn dan jɔk bi rɔɔdu kulɛ moc. Mi ciɛ liŋ kɛ thok jal thok kä wa̱i̱ni. A gɔaa bi rɔɔdu moc kɛ kɛl. A näk diɛn kä näk dan diɔk tɔ kä li̱th dan diɔk tɔ ca näk kɔn kɔn nuɔri tɔ. Mi ciɛ liŋ kɛ thok Jalapni bä bi rɔɔdu moc kɛ kɛl a lia̱a̱n diɛn a näk diɛn ca näk nɛ kɔn kä Juba kɛ 2013. Ɣän te rɔɔdä moc kɛ kɛl min ca lɛl a ŋuɔ̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö näk ɛ ca näk kɔn cɔalɛ genocide. Cɔalɛ genocide. Ɛn ɛ ci tuɔɔk kɛ 2013 kä Jubɛ. Mɛ näk kɛ Nuɔri ɛ genocide. Wanɛ rɛydɛ. Homicide. Homicide ɛ raan mi ci raan näk. Kiɛ tuɔɔk ni jɛn. Enemy tekɛ yiey liwɛ kɛ natural year. Kiɛ dee näk bä mi kɛ ley dee rɔ näk kä rɔ̱diɛn. Kä mi raan dee näk raan. Kiɛ dee näk ley. Ɛ näkdiɛn ɛ mi nhiam ɛmɛ cɔal homicide. Näk ɛmɛ larɛ jɛ ram mi ciɛ rialikä. Cɛ rialikä ramɔ ɛn ɣöö ɣän bä jiɛɛn bä ramɔ bä wä näk. Mi cɛ jiɛɛn ɛ cɛ wä näk. Ca homicide. Ɛ ramɔ mi cɛ raa näk bimä. Ɛ genocide. Ɛ ramɔ mi cɛ raa näk kɛ guɛc. Ɛ homicide. Ɛn liaa ɛ ci näk raanɔ. Cɔalɛ homicide ba i̱ kum. Kɛ ɣöö ci raan näk. Duundɛ kumdiɛn cɛ pär. Ram mi näk raan cɛ car bɛ jiɛɛn cɛ rɔɔdɛ moc kɛ macdɛ bɛ raan wä näk dhɔrɛ. Kiɛ guäc cɛ jek thi̱n ɔ. Tëëkɛ kum mi dee gulä. Ram mi ci jiɛɛn wä raan bim tëëkɛ kum mi dee gulä. Ram mi dɔ̱ŋ ci mac kiɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ la̱th jiäk. Cɛ raan lɔ näk. Ɛn ɔmɔ tëëkɛ kum mi dee gulä. Tëëkɛ ram mi dee raan mat li̱th. Kɛ lo̱w bɛ nä jɛn. Dee rɛ lar wä ji̱n lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ. Dee rɔ cu woc. Dee ram mɔ lial lɔ nä, lɔ jɛk kɛ kui̱dɛ. Tëëkɛ kum mi dee gulä. Tëëkɛ liak guecä. Kuɔm jɛ gulä. Li̱th ɛ tɔ̱ kuɔm kɛ go̱o̱li. Lakin a jɛn ciötdɛ diɛn a kɛl ɔ. Homicide. Koci raan ciɛ näk. Iyɔ ba kuɔmdɛ ba kulɛ wä lɛl. Bɛ wä nhial kiɛ bɛ wä piny. According näk jɛ. Nɔmɔ homicide. Gua mi canɛ ben kä rɛwdɛ. Kɛ näk tin ca kɛ li̱th tin ca lat ɣöö kɛ ti ba gaŋ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɔ kɛ homicide. Tëëkɛ nɛy ti ca dee luk kiɛ ti ca gaŋ ŋuɔ̱t. Mi cäŋ ca näk thilɛ riɛk. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛn te rɔɔm. Ram kɛl mi ci raar rɔ bar kä sijin. Kualɛ cuɔp lɛɛr. Yokɛ jɛ cuŋ ni cɛ cuŋ ca bär. Ramɔ dee luk, lakin cɛ rɔ bar kä sijin, dee ramɔ dee wä lony ko ram mi rɔ bar kä sijin. Mi raan mat duilu. Kiɛ cɛ i̱ pärkä. Ciɛ rial thi̱n kä ciɛ pi̱m. Ɛ ram mɔ cɛ li̱w, ɛ ram mɔ bey bɛ mak. Cɔalɛ difa nafs. Wä gaŋ ni rɔɔdu. Out of defense. Wä ku gaŋ ni rɔ ko ca i̱ bi Ca i̱ bi näk. Ram mi dɔ̱diɛn ɛn ca gaŋ bä ɛ ŋuɔ̱t ɛlɔ̱ŋ. Ram mi go̱rkɛ ɛ kumɛ, ciɛ kɛ kumɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Tëëkɛ ram mi la go̱rkɛ kä ɣöö ram mi wa jɛ ba käp. Ca la yɔ barkɛ ni jɛ, no, la kɔn ɛ käp. Yɔ mi cɛ kulɛ käp lo̱k. A cɛ te bumɛ ciɛ go̱r ɣöö bɛ nyieeny kɛ kumɛ. La nakɛ jɛ ram mɔ. Kɛ lo̱k ɣöö ba käp. Ci kum ni diaal a tekɛ ŋuɔ̱t tɔ̱tɔ̱. Mi ɛ kum Africa. Dɔ̱ŋ dee näk naŋ mi dɔ̱diɛn, lakin kumɛ min luny ŋuɔ̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ kum authority ri, yes. Ram mɔ ca i̱ gaŋ ŋuɔ̱t. Ɣän cä thuɔ̱k kä homicide. Banɛ ben kä massacre. Ɛ nyɔk ɛ ka̱n i̱ ben kä massacre. Ɛn näk nhiam dee cɔl i̱di kɛ thokdan, thok nath. Dee cɔl i̱ näk. Thil mi dɔ̱ŋ dee näk mathin. Ciɛ dee cɔl i̱ näk baŋ kɛ näk jɛ kɛ luɔt dɛ ma yɛ carɔ. Cɛ raan näk. Kɛ luk dan ba kulɛ wä luk jɛ. Ba kulɛ wä ŋa̱c ɣöö ɛ näk diɛn. Mi wanɛ wä ben kä massacre. Massacre ɛ näk. Ɛ näk bä. Lakin ɛ näk diɛn. Näk kɛ na di. Okay, jɛn ɛn. Ɛ group mi tekɛ mäc. Tëë lar ɣöö group A tekɛ mäc. Ci lɔcdɛ jiääk kɛ mɔ i̱ jiääk kɛ jɛ mɔ kɛ group B. Cɛ group B cɛ mak. Ɛn group A tekɛ mäc kɛ ɣöö cɛ rɔ rialikä kɛ ɣöö bɛ group B bɛ mak. Group B kui̱c kɛ rɔ ko̱r. Group A kapɛ ko̱r mi cɛ rialikä. Kɛ min cɛ car. Then a wanɛ mɔ bɛ group B bɛ mak. Bɛ kɛ nak piny. Mi cɛ kɛ näk. Bɛ lo̱c jɔk. Cɛ mi go̱o̱rɛ cɛ jɛ. Mi kuɛ ɣöö tëë mi bɛ naŋ kiɛ ɣöö ŋu bɛ lɛl. Ɛlmɛn cɛ lo̱c jɔk. Ɛn nɔmɔ cɔalɛ massacre. Ɛ nyɔk. Ram kɛl mi ci jiɛɛn cɛ na wä jek dulä cɛ kɛ kɛɛl kɛ mac. Ɛn nɔmɔ ɛ massacre. Dee ni ti ci jiɛɛn ca naath ca kɛ wä näk ɛ kɛn ti thil mac. Ɛn nɔmɔ ɛ massacre. Kiɛ mi naan ti kɛ ko̱r. Ɛn in ti kɛ ko̱r kɛ nɛy tin ca juuc. Ca tetkiɛn kam nhial. Ɣöö ci nɛy ko̱r lɛ go̱r cia nɛ juuc. Kɛn dee ni tin kap kɛ ko̱r tin ca na juuc nɛy tin ya tetkiɛn kam nhial mi cia kɛ näk. Kɛ nɛy tɔ ɛ massacre. Ko cikɛ thil buɔ̱m, cikɛ la dee ni. Mi cia ji̱ ji̱ buɔ̱ni kiɛn cia kɛ bi jek piny. Kä cia kɛ näk. Ɛn nɔmɔ ɛ massacre. Massacre ɛ ɣöö näk nɛy ti ŋuan kɛ luɔt ɛ guuri mɔ. Kɛɛl. Bi rɔ rik. Nɛy ti ŋuan kɛɛl ti thil buɔ̱m. Ti kueckɛ rɔ ko̱r. Ɣöö tëë ko̱r mi bi ben. Cätkɛ ɣä lieny nɛ kɛ gɔaa. Nɛy ti ŋuan ti ca bɛ näk ɛ nɛy ti ca rɔ rialikä. Group B A cɛ rɔ rialikä bɛ group B mi thil mäc bɛ bɛ näk. Ɛ min go̱o̱rä bɛ naŋ. Dee ni ti bä ba nɛy ti ca rɔ Salamo ca rɔ surrender ci kɛn ti kɛn kam nhial ci nɛy lɛ ti ko̱r nɛy ko̱r päl yan ɛ joc. Ca kɔ nyuɔ̱th mi jiäk. Then wanɛ mɔ ca kɛ näk lotdɛ ni ɣöö ɛ massacre bä. Massacre ɣöö näk nɛy ti ŋuan. Ti thil mi gaŋ kɛnɛ rɔɔdiɛn. Massacre ɣöö näk nɛy ti ŋuan ti bi bɛ mam nikɛ. Massacre ɣöö gaŋ nɛy ti ŋuan ti ci te ko̱r. Massacre ɣöö näk nɛy ti dee ni ti ci kɔn dee ni mindan cikɛ nyieny kɛ ji̱. Min ca rɔ bar ya ti tiɛn wä cuɔ̱ŋ nhial ya jiök inɛ dual kɛ ji̱ ci ŋuɔ̱n mi näk kɛ. Ci ji̱ buɔ̱n i̱ cikɛ näk. Anɔmɔ ɛ massacre. Gua. Massacre kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä dee kɔn kulɛ cɔl i̱di. A bä wä thok nuɔ̱ɔ̱rä malɛ thok nath. Dee cɔl i̱di. Dee cɔl i̱ näk piny. Bor piny. Mak. Ɛ näk piny nɛn ti te mäc ti ca nɛy ti thil mäc bɛ näk piny. Ɛ mak nɛn ti te mäc ti ca nɛy ti thil mäc mak kä ca kɛ näk. Bor piny inɔ bä. Nɛy ti ŋuan ti ca bä näk, nɛy ti ŋuan ti te mäc kä nɛy tin ba bä näk thilɛ kɛ mäc kä thilɛ kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö tekɛ ko̱r. Amäni ram kɛl bä dee nɛy ti ŋuan derɛ kɛ näk. Cɛ ri mi la tuɔɔk duel gɔrä kä Western world a wanɛ mɛ. Ram ci ma kɔaŋ, ram mi ma thap kɔaŋ cɛ nɛy ti ŋuan dee wä näk. Ram mi ma kɔaŋ, ram mi ma thap, ram ci yɔ̱ŋ kɛ Kuoth. Bɛ jiɛn bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ pär näk. Dɔ̱ŋ cɛ lot ni jɛ. But ɛ massacre. Gua. Mi canɛ jek ɛn ɔ massacre. Ɛ näk piny. Ɛ bor piny. Ɛ mak, mi ca na mak. Kɛ nɛy ti bor kɛ piny tɔ kui̱c kɛ rɔ ko̱r. Ca kɛ bɛ bor piny ɛ nɛy ti te mäc kä thilɛ kɛ mäc. Ca kɛ mak ɛ nɛy ti te mäc kä kui̱c kɛn nɛ ɛ ɣöö tekɛ ko̱r kä bä thil kɛ mäc. Ca kɛ bor piny the same thing. Ɛn nɔmɔ ɛ min cɔali massacre. Banɛ wä kä diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɔ kä diɔ̱ɔ̱k. Genocide. Ɛn inan cia liŋ kɛ kɛn thok da̱ŋ rɛw. Thok Jalabni kɛnɛ thok Kawayni. Mi lar jɛ ɛn genocide puɔ̱nydɛ ɛ lɛŋu. A destruction ɛn tin mi ŋäc yɛ kun a moc a destruction mi ci rialikä mi lot ni jɛ ɣöö nɛy tɔ bäkɛ destroy. Intentionally. Nɛy tɔ bäkɛ destroy. Aywa. Kɛ ŋa̱a̱ni kɛn tɔ bi destroy tɔ. A ka̱n kɛn lat kɛ ŋa̱a̱ni. A ganun diɛn lä jɛ lä dɔ a ɣöö ba cɔl genocide. A ganun Mëë ca UN ca form, United Nation mëë ca form after Second World War. Ca genocide ca identify ɣöö lotdɛ ni ram mi lot jɛ ɣöö nɛy tɔ bäkɛ tim, bäkɛ destroy. Lakin kɛ nɛy diaal tin ciek kɛ min canɛ nɛn kä massacre. Massacre la bi kɛ ɛn ram mi ci jiäk. Thilɛ ram lot ni jɛ. Lakin genocide kɛ nɛy ti lot ni kɛ. Lot ni ŋa̱a̱ni. Dɔŋ ra gabila. Gabila kɛl. Dɔŋ dee ka nɛy ti biɛl te biɛl kɛl. Dɔŋ dee ka nɛy ti ŋa̱l kɛ Kuoth kɛl. Kɛ nɛy ti ci ŋa̱c ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni. Min dan jɛn massacre ba bɛ ni nɛy tin ci jiɛk. Bäkɛ na. Thilɛ ɣöö ram mi car, thilɛ ɣöö ram mi bo̱r, thilɛ ɣöö Kuoth diɛn ɛn mɛm cɛ kɛ jiɛk guäk kɛl kɛn diaal bäkɛ na. Ɛ massacre. Lakin genocide linyɛ naath. Mi ca wee ɛn group B, group A bɛ group B bɛ nak. Bi kɛn a ŋa̱c kɛ ŋa̱a̱ni kɛn group B. Kɛ nɛy ti tëëdi. Mi go̱o̱r kɛn nɛy ti ŋa̱l kɛn Kuoth ba wee ŋa̱ group B mɔ kɛ nɛy ti Muslimin banɛ kɛ wä näk. Ɛn ram mi canɛ wi̱cdɛ nɛn ɛmɛ mi bo̱r banɛ näk kɔ kɛ nɛy ti go̱o̱r kɔn kɛ. Ram mi thil ɛmɛ mi bo̱r a pal nɛ jɛ ciɛ randiɛn. Ram mi kuɛn ti gi nɛnɛ banɛ näk. Kɔ randiɛn. Ram mi wee Allahu Akbar banɛ na kɔ randiɛn. Kɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ ti ca liŋ ti go̱r kɔ ba thuk. Mi go̱r kɛ nɛy ti Christian, Christian ni. Ba wee Christian ni, ha? La tekɛ luɔk kuɔth, banɛ kɛ jɛ luɔk kuɔth. Ɔ mi kuan kɛ wee jɛ luɔk kuɔth, ha? An thilɛ wee bakɛ lɛ thiec ji̱n kɛ Christian ni dee wee luɔk kuɔth. Ba nyɔk ɛn ɣöö bä guɛcnɛ kɛ gua̱n ti kɔ̱kiɛn. Ko ɛn luak Kuɔth canɛ ŋa̱c ɣöö kɛ Christian, lakin wi̱c ca rɔ banɛ kɛ ŋa̱c di kɛ nɛy tɔ̱ kɛ Christian kɛ go̱r kɔn kɛ. Ba wee mi jäl kɛ Bible. Kɛ Christian näkɛ. Mi kä dee di luak Kuɔth kɛ Christian näkɛ. Min lɛlɛ ti cät kɛ nyin Christian people näkɛ. Kiɛ bä thiecɛ ma Kuoth ŋu ŋäthi. Wee jiök kɛ ciöt Jesus biɛn na kɔ kɛ nɛy ti go̱o̱ri. Ɛnɔmɔ cualɛ genocide against who? Against Christian. Min lotni Muslim ni min daan mi ca kɛ ŋa̱c ɣöö ɛ ji̱n ŋa bi wee ɣän Muslim. Lotdɛ ni ji̱ ɛ genocide mi lotni Muslim ni. A mi cäŋ ti Christian tin ca näk. Mi kuanɛ wä ben kä gabila ethnic. Ya. Muslim kä Africa tëëkɛ gabila BA. Lo̱ gabila Bi. Gaa gabila bi mɛ. Ŋɔŋ ɛ ɣä. Banɛ. Kä Africa te kɔn ka lamni. Kä ŋa̱ckɛ guäth cieŋ kɛ thi̱n. Ba wee ji̱n na, ji̱n guäthdiɛn ɛnɔ, kuanɛ kɛ duac mac. Mi cikɛ kɛny, ba kɛ wä ŋäc ka lamnikiɛn. Kiɛ kä Africa bä te kɔn kɛ thuk, kä South Sudan te kɔn kɛ thuk ti gööl. Ba i̱ wä ŋa̱c kɛ thukdu. Ba ŋa̱c ɣöö ɛ ji̱n raan gabila bi̱i̱ ɛn go̱o̱rkɛ, ɛ gabila ɣɛy ba i̱ näk. But bä politically la lɛl kɛ jɛ. Ciekɛ mɛ danɛ te kɔn kɛ te kɔn ko̱r kɛ Sudan. Ɛ la National Congress lo̱k rɔ kɛnɛ SPLM. Kä cɛ kɔn tuɔɔk kä wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn na rɔ kɛ party. Mi ca ŋa̱c ji̱ raan party nɛmɛ ba i̱ näk. Ɛ party A bɛ party B bɛ kɛ näk. Kɔ ideologically cikɛ wä kɛ. Ba nɛy tɔ̱ ba kɛ näk. Kä ɣä ɛ jɛn genocide nɔmɔ. Mi kuanɛ wä ben kä lia̱a̱dan ɛ ci tuɔɔk kä Jubɛ. Lia̱a̱dan ɛ ci tuɔɔk kä Jubɛ. Cɛ tuɔɔk inɛ. Kɔn 15. Mi ciek on 15 ɛ bi ben a kɔ Friday. Ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Kä Giadɛ. Mɛ i̱ ko̱r tuɔɔk kä Giadɛ. Cua ŋa̱cni ɣöö ɛ ko̱r dëëcni. Ɔ mɛ ruɔ̱n. Cuɛ kän ɣöö cä lɛ la dun dëëcni. Cu na jiɛɛn door to door. Kɛ gua̱th tëë te Nuääri thi̱n ca kɛ kuth ŋa̱c. Ɛ nɛy tëë bakɛ bɛ näk. Ŋa̱ckɛ dhɔru ba wä dɔɔŋ ni ji̱ duel tup tup bɛ raar. Mi ca jiök malɛ. Ko mi tekɛ kɛ doubt ɛ Nuäärä mɔmɔ ba jiök mal bä mal mɔ ba a inɛ. Malɛ cɛ contribute ɛn mal cɛ contribute kä ɣöö ba Nuäärä ba kɛ näk. Mi ca i̱ gar ca i̱ thiec kɛ kaar ba kɛl ba i̱ näk. Kɛ nɛy tin wa jek wi̱c a rɔ, lakin nɛy tin ŋa̱ckɛ ɛn dhɔr mɔ i̱ dhɔr Nuäärä thil wee kän ba i̱ näk. Kä kɔn lat yɛ ti jiäk. Ti jiäk kɔn kä lat. Ba yɛ kulɛ näk. Tɛnɛ ti ca näk. Kɔ ca ŋa̱c kɛ Nuɔri kɔ mi ciɛ ji̱ Nuɔri ca näk. Kä jɛn a lot genocide kɛ ɣöö bi raan ŋa̱c ɛ ɣöö ramɛ ɛ jɛn ram mi lot di. Kiɛ ciɛ jɛn mi ciɛ jɛn ram mi lot di biɛ pal wä. Then ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Juba. Mi ca ŋa̱c ɣöö ciɛ Nuɔr ca bi näk. Kin mi ca ŋa̱c ɣöö Nuɔr thil ɣöö ci kän. Ba inä ɛ jɛn a lot genocide. Mëë ca na ku näk, ca na ku näk, ca na ku näk inɔ. Kɛ ni̱n ti jɔak ca bɛ guiy ɣöö garɛ te nɛy ti ca ban nyaŋ. Ci tekä group ɛn go̱r kɔnɛ ti ci man nuɔri. Lar ŋa tiɛnɛ kɛ gɔaa ca wee kä banɛ kɛ jek di. Ca wee kɛn jialɛ ni lɔ ca kä gar riwdiɛn ciɛ kɛ nuɔri. Nɛy tin cuali agar ca kä gar ciɛ kɛ nuɔri. So kɔnɛ tiɛnɛ kɛ kä min banɛ ŋäc kɛ a buthaga ID, South Sudan ID. Jɛn a banɛ ti̱i̱t kɛ kä South Sudan ID mɔ. Bɛ nyuɔth ɣöö ɛ state ɛn diɛn cieŋ a thi̱n. Ɛ state cieŋ raan thi̱n ɔ. Ɛ state tëëkɛ ciöt ti ciek kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ ja̱a̱ŋ ciötkiɛn. Kä tekɛ kɛ jɛn state ɛmɔ. Kä gabil ni ti gööl bi ɛ kulɛ ŋa̱c di. Ɔ bi ɛ ŋa̱c kɛ county. Ti lo̱c kän. ID kɛnɛ ciöt ɛ yal ɣa̱r yɛ malɛ. Cikɛ contribute kä näk nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ga̱a̱r. Mumayizat ti la ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ɛ ji̱n ŋa. Ca contribute kä lia̱a̱. Kä jɛn a lotdɛ ɛ ɣöö genocide. Genocide mëë cɛ bä thuɔ̱k. Ca civilian ca ku wä mi nak kɛ kɛ. Kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö ba i̱ gim, by all means. Ji̱n group ɛ cɔal i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ca wee kɔn 17 bi na wä kä intellectual. On 17 ɛ jɛn ɛ kua̱r kap kɛ nɛy diaal te ji̱ SPLM te ca kulɛ bɛ cɔl i̱ ji̱ 10. Kä jɛn ɛ kuan näk intellectual i̱ Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn cäŋ ɛmɔ. A part of genocide. Komi ci kɛn na ci gaat kiɛn na. Ci man kiɛn na. Anɛ rɔ tɔ ca rɔ bi nyɔ. Cikɛ bi dap. Ɛn generation mɔ khalas yɛ thuɔk thilɛ generation bi ben. Ɔ, lakin mi ci wi̱diɛn ciɛ na intellectual kiɛn yɛ na. Min te wi̱diɛn ciɛ na. Ciɛ giɛn piny ɛn do̱r mɔ. Duŋ thilɛ UNMISS. Thilɛ mi dee cɔl i̱ Nuɔ̱ɔ̱r kä Jubɛ. Di raan Nuɔ̱ɔ̱r mi ciɛ lar kiɛ mi ci rɔɔdɛ mɔ cap tëëkɛ mi bi tekɛ jɛ. Kä rɔɔdɛ nyɛn ɛ dee tek. Bä jiɔni ciek gɛ danɛ lɛp bap UNMISS. Mi cɛ Nuɔ̱ɔ̱r nɛn. A la ŋäc yɛ Nuɔ̱ɔ̱r mɔ a cäŋ kɛnɛ lar. Jiök kɛ ni ji̱ thank you. Ci kuay ci kä kän kä genocide. Beri nɛ a genocide pek ɛnɔ. Mɛ ina rɔ ku bar kä UNMISS. Ca wee ɛnɔmɔ ɛ kumɛ wee muɔ̱ɔ̱n thilɛ guɔ̱m banɛ jɛkɛ. Kuanɛ kɛ wä kak gua̱n thin ca rɔ bar thin. Ca kɔn kuä kak. Cɛ rɛ kak la kak lec. Kä kɛn ni dɔr rɛy yeri gua̱n thin ina rɔ bar thin. Kua na la gaŋ yiër. Mɔsɛn namɔ ituɔ lɔŋ kä Bentiu. Kɛnɛ Pangak. Wal kɛ yiër dit. Gaŋ kɛ na yiër. Ko ca mäc ca kɛ bilɛ, ca dee bilɛ west. Ba kä käp ɛ jual pi̱i̱ni. Ba kä nä ɛ buɔth. Ko mi ti rɛy tɔ̱ɔ̱yɛ ɛn pi̱i̱ni di tɔ̱ɔ̱yni. Tɛ gat mi dee tëk. Ku päl gat. A cäŋ thilɛ ji̱ juey. Lɔŋ di buɔ̱m a di te ni la rɛw. Yɔk diɛn di liw. Rɛy pi̱i̱ni mi thilɛ mi cam mi kɛn juath. Ca nɛy ti gaŋ rɛy pi̱i̱ni. Ca nɛy ti gaŋ dɔɔr. Ko bi bo̱th kɛ na dɔɔr wuni mi. Mɛ cɛ ben tuɔɔk bä ca duɔp tin wen na kä UNMISS ca kä gaŋ. Cɛ rɔɔdɛ nyɔ tuɔɔk duɔp tɛ kɔn tɛ jɛy kɛ na kä Jubɛ ko bi rɔɔdu kulɛ nyɔ bar guɔ̱m dɔ̱diɛn kiɛ mi ti bo̱o̱r kɛ ca kä nyɔ gaŋni kɛ dɔ̱ŋ ki kulɛ wä rɛ cieŋ. Kä nɛy tɛ ci wä dɔɔr go̱rkɛ kä go̱rkɛ kä ko ba kɛ näk. Mi ci rɔɔdu woi kä UNMISS i̱ bi la jiɛɛn. Nakɛ ji̱ ɛ jɛn ɛ kual ɣän ɛ gua̱n di ni, Tito Biɛl. Sure. Man nɛy ti ŋuan. Ɛ genocide. An täämɛ mi ci wee ruaci. Kɛ kɛn diɔ̱k tin yɛ kuën yɛ. Homicide. Kuɔm jɛ kuɔmdɛ. Massacre. Kuɔm jɛ kuɔmdɛ. Genocide. Kuɔm jɛ kuɔmdɛ. Mi wä raan wä thiec nɛɛkun. Ɛn a kɛ kɛ di. Ɛ genocide. Kɛ go̱o̱r kɛ ni wä ba kɔn kim, gim, gim. Mi tëëkɛ jul mi jiääk mi pith rɛy kakädu kiɛ mi dɔ̱ŋ guɔ̱mɔ tëëkɛ jiɛn kä go̱o̱r wä biɛ pith kɛ bɛl. La jɔp kɛ bikɛ jɔp bikɛ lɛl imɛnikiɛn. Kɛ ca rɔ bi nyɔk kɛ piɛth. Kɔn cuɔt kɛ kɔn ni piny ni mɛy ni kɔn. A jɛ ram ɛn na kɔn. Kɛ bi ɣɔw thil mi cual in nuɔr. Kuɛ jɛ ɣöö kan a di. Kä mi ti thi̱n kui̱ jɛ bä ɣöö kän i̱di. A jɛn kualɛ la̱th mɛ dɛɛr mɛ. Kɛ tiɛmä riɛmɛ danɛ ci kään ɛ ci lo̱ny kɛ pay wärä. Bi ɛ carɛ mɛ. Ɛ wiɛ. Tiɛmdiɛn. Kä ɣä ji̱n nuɔɔr mi tëë mi gɔ̱ri. Nɛ kɔn kan kɛnɛ kɛ massacre. No. Ɛ genocide. Kɛ go̱r ni wä ba kɔn gim. Ni mɛy ni ko. Ci pith ɛ nyɔk. Jɛn wa kɔn go̱rɛ wi̱ni kɔn ti, wi̱ni ti kɔn tin can lɔ bar thin. Läthɛ mɛ dɛɛr mɛ. Cä la ri ɣöö pan. Ɔ tɛn yiëër ëëdan ɛ cä kään. Rɛy riɛm ɛmɛ. I̱ la̱thɛ jɛ i̱ kɛ ɣöö bi ŋä bɛ ŋi̱i̱c ɛ nyɔk. Cä bi mi dɛɛr la̱th kɛ ɣöö mi yɛ kään cieŋɛ bɛ ŋi̱i̱c yɛ jɛn ɛn bi dɛɛr ɛ kään ɛ thi̱n. Mi wi̱ŋ ɛn ɛn jalɛ kɛ bi mi dɛɛr näkä ɛ jɛ ɣän amɛ ci kään. No. Wi̱i̱ ni ɣän. Nɛy ti ci li̱w. Mi la ɣä biey dɛr mɛ. Cɛ läth kɛ ɣöö ɛ riɛm ɛmɛ ɛ ca näk naath kɛ cäŋ kä 15 kä pay 12. Ɣöö bä riɛmdä bä jiö jɛnɛn kɔkɛ kɛ yio̱w. Cä bi kɔak. Bä jakä tɛ puɔ̱nydɛ riɛmdä. Mi kuay lɔ kɔak a bä lath. Kɛ bi ŋä bɛ ŋɛy i̱ jɛnɛn känɛ dan. Bi ŋä bɛ näk kɛ jɛ. Bä kulɛ wä lɛl ŋu yio̱w i̱ ci ŋu thuŋ näk. Kiɛ kam lɛr ɔ bä cam mi yɔ kua wi̱c cuath bi ŋä yio̱w näk kɛl kɛ yaŋ la kuɔt kɛ dɔw ba jakä buth. A mi cam ci ŋä näk. Kɛ lɛ bä liw. Lakin mɛny thɛli a lian rɔ diɛn. Bi ŋä nyuɔn ba nyuɔn. A lian dɔŋ. Lathä bi ɛmɛ. Kɛ jɛn cäŋdɛ. Cäŋ mi ci riɛm loony wi̱i̱ nuɔrä. Ca riɛm gatdä mi tɔt mi ka̱n dap. Ca man ji̱dɛ rɛp ci man ji̱dɛ riɛmdɛ loony. Ca gat kam raar mɛn ya marɛt ca ji̱dɛ bɛ nyɔ. Ca gat bɛ nyɔ kɛ nak ci riɛmdɛ loony. Riɛm wutdä mi di̱i̱t. Riɛm ŋuɛtdä. Riɛm ram mi nuɔr. Mi ca näk kä thilɛ jɛ duer, duer ɣöö ɛ nuɔr kärɔadɛ. Kärɔadɛ ɛ ɣöö nuɔr ɛ jɛ näk kɛ jɛ mɔ. Ɛ genocide ɛnɛ ci tuɔɔk. Kä ɣöö wa nuɔr kuɔth kɛ jur kɛ do̱r ti kɔ̱kiɛn ji̱ marädiɛn. Kuɔth kɛ nuɔr kɛ tɛɛt ni ti cieŋ kɛɛl ni mɛ dap kɛ kɛ kiɛ ni mɛ ca kuoth kɛ. Cieŋ kɛ kɛɛl, cieŋ kɛ Makal. Ci dee ruac kɛ thok nuɔrä a kui̱ thok tɛt. Ci dee ruac kɛ thok tɛt a kui̱ thok ja̱a̱ni. Ci dee ruac kɛ thok tɛt a kui̱ thok nuɔrä. Thok dan diɔk a tɔ ruac nɛy diaal kɛ kɛ. Amäni thok ma ban. Kuɔth kɛ nuɔri kɛ naath ko mëë cia kään te dee ram ɛ näk yɛ bɛ yɛ wä näk kɛ mäthnikun. Ɛ jɛn ɛ ci wä ni ro̱o̱l mi dɔ̱ŋ. Wa nuɔri kuɔth kɛ bär nɛy ti cäŋ kɛɛl ni wec mi dɔ̱diɛn cikɛ kɛ mɛɛkɔn. Ɣöö go̱o̱rkɛ ni nuɔɔr ɛ cäŋ ci wä wi̱ni. Sorry. Ba i̱ go̱o̱r. Ba i̱ go̱o̱r. Thilɛ wä ci kän. Pala kä yɛ. Ko̱ri kɔn kɛ ji̱ thieekädan ji̱ maridan. Cikɛ ji̱ maridan lot kɛnɛ. Kä ci kɔn lot ni jɛ. Kuɔth kɛ ni kɔn kɛ bi genocide bɛ wä guäthdɛ. Ka̱n thiec aŋa mi na kɔn. Bä thiec, bä dɔ thiec kä bä loc. Kɛ ja̱ŋ na kä kɔn tɔ. Dee wä riɛc cikɛ ja̱a̱ŋ. Ɔ kä ŋa? Kɛ dee ni ti ca ŋi̱eec ka wil ti ja̱a̱ŋ. Kɛ dee ni ti ca ŋi̱eec kä Warap kä kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ dee ni ti ca ŋi̱eec wi̱i̱ ti ciaŋ kɛ ja̱a̱ŋ kä kɛ ja̱a̱ŋ. Ti ruam kɛ mac mi ka̱m kɛ kɛ kumɛ. Ŋi̱eec kɛ kɛ ɛ kumɛ. Ca kɛ moc kɛ bi̱i̱ ɛ kumɛ. Moc kɛ kɛ mäc ɛ kumɛ. Kukɛ la ruac kɛ thok ja̱a̱ni kä kɛ ja̱a̱ŋ. Mi la rɔ jɛ cikɛ ja̱a̱ŋ. Ko raar cieŋ jäŋä. Känɛ jiɛɛn kiɛ ka rɔ mat. Wanɛ. Banɛ Nuɔri wä nak. Ji̱ Warap kän kɛ jiɛɛn banɛ Nuɔri wä nak. Ja̱a̱ŋdɛ cieŋ kä Warap kän kɛ jiɛɛn. Tɛt kän kɛ jiɛɛn ba Nuɔri wä nak. Nɛy tin te rɛ cieŋ. No. Mi cikɛ jiɛɛn dee kɛ cua wä kɛ wä diɛn wän. Dee luɔt kä Bentiu. Dee nɛy ci dee luɔt kä Pangak. Dee kɛ yua ko̱r kam Nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Cikɛ ja̱a̱ŋ ji̱ cieŋ kɛn te nak kɛ kɔn. Kɛ ja̱a̱ŋ ti ca ŋi̱eec ti dee ni. Ti ca moc kɛ mac ti käp kɛ yio̱w. Ti la̱tdiɛn ɣöö i̱ ba nɔmɔ lät. Riɛk dini rol ja̱a̱ni dera ɣöö ɛŋu kɛn kɛn na lueek ɔ. Mi kɛn kɛn gaat kiɛ luäk i̱ cuarɛ Nuɛri wä nak dɔ̱ŋ ɣöö ka̱n kä la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ca kɛ cu cɔl i̱ Mathiaŋ Anyɔɔr. Nɛy ti Nuɔrä cɔ ba wä mal cäŋ nath. Nɛy ti Nuɔrä cɔ ba wä mal cäŋ nath. Cɔ ba wä mal cäŋ Nuɔr. Yɛlɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Cɔ ba wä mal cäŋ Nuɔr. Yɛlɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Bɛn ŋɔ nyɛr puɔl wä bol kɔ. Yɛlɛ kɔr yɛ mi jiäk di tuɔɔk. Yaŋ cieŋ a puɔt kɔ a duɔɔk, thilɛ kɔr yɛ mi jiäk mi dit duɔɔk. Nuɔr, Nuɔr, mi mar Nuɔr, yaŋ ni yaŋ. Kar may mi nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny mi nyaŋ kɛ jany jiɛ. Nuɔr, Nuɔr, mi mar Nuɔr, yaŋ ni yaŋ Nuɔr. Kar may mi nyaŋ kɛ wäl jiɛ, tak duny mi nyaŋ kɛ jany jiɛ. Nuɔr, Nuɔr, mi mar Nuɔr, yaŋ ni. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔc utɛɛl ni ciaŋ. Kɛn na ciaŋ la naŋ na tëkä mi do̱raar. Ji̱n wi̱i̱ maar kä Nuääri, Bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ŋ bi lɔcdu tɛth ciaŋ. Kɛn na cäŋ la naŋ na tëkä mi do̱raar. Tekɛ nhök naŋ ni na tëkä kɛn a buɔ̱m gaŋ ni na cäŋ Nuäär cäŋ cia dual ma yɛn. Tekɛ nhök naŋ ni na tëkä kɛn a buɔ̱m gaŋ ni na cäŋ Nuäär cäŋ cia da̱k ma yɛn. Kua̱rɛ Nuäär wä marɛ Nuäär cäŋ nɛy ciaŋ Nuäär. Kua̱rɛ Nuäär wä marɛ Nuäär cäŋ nɛy ciaŋ Nuäär. Kɛn mac ma nyaŋ. Okay, malɛ, malɛ, malɛ kɛ thiaŋ. Yɛn diaal ca thiaŋ agua. Well, dɔ̱ŋ keny nɛn mɛ daan tëëk mi kɔrɛ kɔn jɛ kɛ däman ni Philip Gai Lony. Diw jɛ cia nɛn mɛ daan kɛ jɛ kɔ ruac pan, tëëk mi dɔ̱ŋ dee ɛn mɛ daan mi cɛ go̱r kɛ kui̱ tiɛm kä Nuɛri kɛ on 15 kä pay wɛrɛw. Ɛ ku ram kɛl mi ci survive kɛ Juba Nuer genocide. Cɛ survive. So jɛn cɛ moc kɛ de ruacɛ kɛ ŋa̱t kɛ studio de ki ruacɛ kɛ profile Facebook de. And then cɛ bul bi link gua̱ kɛ studio gua̱ mɛ kɛ StreamYard. I hope liŋ yɛn ɛ gua̱. So mi nan cu rɛ cu gɛk kɛ jɛ diɛ network ca very low, ki strong enough. Kɛ kui̱ kɛn mɔ cua ŋa̱t dee cu lɛl cu rɔ cu gäk. So official tiɛm Nuɛri on 15 next Friday, next week, on one week away. Jɛn ba Nuɛri kɔn tiɛm jɛ mi dan Philip ram kɛl mi ci jɛ gua̱th mɛ la ruacɛ. La ram kɛl, I mean, ram kɛl mi tekɛ jɛ kɛn genocide ci mɛ lar kɛ nhiam. So go̱r dɔ̱ŋ derɛ ŋɔak lat kɛ nhiam before kɛn ben kɛ studio bɛ ben bä kɛ cieŋ diɛn bä. Maybe Friday kɛ Saturday kɛ Sunday kɛ next week ku ba nɛ kɔn tiɛm kɛ on like 3 days next week. Bɛ ben guɔ kɛ studio ca invited. So ti diɛl bä cɛ kɛ lat bä. Dɔ̱ŋ da kua dɔ̱ŋ dee ben thiec kɛ ku mi ca ji̱ thiec sometime kä la tëëk mi dee tim mi ci dee ruec. Nɔmɔ bɛ ben kɛ studio either Friday kɛ Saturday. Yɛn kɛl bi kɔn a ŋa̱c. Nɛmɛ cɛ bia show mɛ ba jɛny thin, dee highlight ni mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ ci jɛn duŋ Memorial. Tëë mi dee lat la kan ŋa̱c bɛ raan invite. So kan link kan ɛ fin dɔn. Ku cɛn go̱o̱r dan cu bim na ruac ni Philip kɛ ruaadɛ. So kɛn yɛn nɛn mi dan. Kua play mi dan wun nɛ kua play ni duŋdɛ min cɛ nɛ ruac jɛ nan. Cua cu live and then cua cu ben kɛ guamɛ kɛ studio. Cua cu go live so that cua cu link. And then jɛn ku yɛn ruac dɛ link mi dan. Thɛrɛ mɛ bɛ cɔl dɔ̱diɛn, mɛn dɔ̱ŋ dee dara advice kɛ tin diaal lat kɛ social media. Ran ŋäc ɛn pay mɛ, pay mɛ tiɛm kɛ Nuɛri. I hope liŋ ɛn jɔwdä. Okay, let me put it to high percentage. Jɔwdä mi kuiɛ yɔ, and then I'm sorry. Pay mɛ, the pay tiɛm kɔn Nuɛri kɔn kɛ jɛ. Dee kɔn tin diaal kɛ kam nɛn rɛw kɛ blame game, all this thing that kɔn kɛ guɔth nyin wan kɛ run diaal, kɛ pɛs diaal, kɛ jɔŋ diaal, dee kɔn kɛ put aside, dee kɛ put on hold. Bɛ ni next, bɛ ni Monday, so bɛ kɔn tu naŋ weekend, ban nɛ kɔn tim kɛ weekend. So kɛn diaal dee a prepare mi bi lat kɛ jɛn tiɛm Nuɛri kɛ 15 of December. Thilɛ dee kɔn lɛ, dee kɔn keep busy kɛ just kɛ personal attack nɛ mɛ gurun kä. Gurun kä tëë mi lat la ji̱n kɛ ruadu. Ala wä ciɛ go̱r wä nɛ bi la ni dɔŋ ti just push back, kɛn push back something mi cit dɔŋ cɛ send mɛk. Kä yɛn i̱ diaal ala kueth. I know it's difficult sometimes. Kɛ bi duɔ̱ɔ̱p min ci wi̱i̱du bi päl. Ram kɛl ba ca kueth ni wen dɔŋ jek ni jɛ cieŋ kɛl dɔŋ cɛ yiet kɛp. Bä kä social media, bä kueth. Kä kɔn i̱ did enough. La wä cieŋ kun na loc ki wä nɛ luek la wä luek na ro. Cɛ da wä luek ni tiani, ba di wä ni did. But kä ci naath, ci raan ŋɔaŋ kɛ bi duɔɔr, bi na jiök ni mɛ jiɛk. Bi ŋot, bi na keep inform kɛ ni mɛ cɛ gɔaa. Na ra luek gɔaa ni jɛn. Thilɛ perfect community, 100%. Ŋäc kɔn any community, take up and down. But mi cɛ ben kɛ real issue kä Nuer community. Deri cu ŋa̱c wu pay mɛ pay wɛrɛ yɛn ɛ nak Nuɛri kɛ cäŋ wäl dhiec. So thilɛ diɛn di lat kä social media di rɔ prepare kɛ mɛn di lat kɛ kui̱ kɛ ci run wäl cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ pay wɛrɛ. Official bikɛ thia̱a̱ŋ a cäŋ wäl dhiec kä pay wɛrɛ. Kɛ 2013 until 2023 kɛ pay wɛrɛ bi run wäl bikɛ thia̱a̱ŋ di nak Nuɛri kɔn. So ɛn raan dee rɔ prepare kɛ bɛ Nuɛri kɔn bɛ kɛ tim kɛ message di la Nuɛri community. Jɛn kul guic jɛ background ca change. Ku wut ni ci ben pay nak Nuɛri. Therefore, bä rɔ prepare kɛ next weekend ku bä rɔ kɛ 3 day ku tiɛm ni Nuɛri ben ni Ti kööl bä kɛ invite kä show kɛ bikɛ na in la mɛn dɔ̱ŋ dee la na community. Yɛn ni diaal kuna keep busy kä social media kɛ kuethni, just mi ca ji̱ kueth, please, ci ku thuŋ mi ci loc, ci loc. Cu lɛ tekɛ second show ko bi lɛ wut wi̱c bi la lɛ wut kueth. Cɛ rɔm. Ko mi ci bi raar ca lɛ la luek ni la nɛ nɛ mi jiɛ. Ci ku thuŋ bi raar mi la luek raar ni ram mi goro bɛ wä kä duɔɔr kä ŋa̱c kɛ jɛ bɛ wä la ni mi jiɛ ba ji̱ luek before kɛn ni cop mi ci na cu liŋ. Yɛn kual go̱r kä mi kɛn na liŋ la wä ci la nop. Ti ram thil mi dee luŋ lɛn bi dhil wä kä wei ci go̱r bi lat jɛ kɛ jɔw du mɛn ci jɛ ko bi lat ruac bi lat jɛ. Tin ci tuɔɔk, cikɛ tuɔɔk. So ji̱n mi ci ruac kä show du kä rɔa du kä la wä ci ma thiny go̱r ci lat, whether personal attack, kuethni kɛ all this, ca kɛ thuŋ liŋ ci rɔm. Ani ci lɔcdu tɛth bä ku ji̱n go̱o̱ri ku ba ku liŋ ni kɔ̱kiɛn. Dɔ̱ŋ ci dee kɔ̱kiɛn ci kɛ la naath kɛ private kɛ nɛy yɛ dɔ̱ŋ ku la wat ku tɔ̱ ni kɛ yɛn ji̱ cieŋ. Ci kɛ rɔ̱ŋ ca ku thuŋ liŋ kɛ public ku ji̱n go̱o̱ri ba ku liŋ ni diaal. Bi cu biɛt ci bi luc kä show ku bi ruac kɛ kui̱diɛn. Okay. Kɛ na ni dit tha̱a̱ŋ nath ŋäc kɛn wi̱i̱ kä media kä ti kɛ gaat. Bi rɔɔd introduction bi thop. Ŋäc jɛ. But ŋäc jɛ wi̱i̱ kä mi jiɛk kɔ ci gaat ji̱ bi nhɔk. Kä ci wä thi̱n. Ti tɔk in diaal cakɛ guɔ̱t kɛ ci kɛ thuŋ duŋ raar. The same thing kä ram mi jɛn ca kueth bä bi lɔc jiɛk kɛ ca ji̱ kueth. Mɛ thilɛ kɛ piɛr, thilɛ kɛ piɛr. A bi ti kɛ piɛr ku ca ji̱ kueth. Dee jiɛŋ lɔcdu kɛ liɛŋ tin ca lɛ kɛ ji̱ thilɛ kɛ luɔt. Kɔn nɛy diaal tin ci nɛy thilɛ kɛ luɔt kɛ ca kueth. Dee ran kueth today. Sometime dee gam ni ji̱ dee liw tok kɛ kueth nɛ. I don't think ko hurt. Ku ci kɛn ti yal wit latin kɛn ci kɛn the reason ne tuɔk kɛ show mɛ kɛ. Nyɛŋ lat kɛ nyɛŋ Nuɛri kɛ duŋ South Sudan. Kɛ anything about Nuer culture, anything business, all those things, ɛn a lat kɛ comedy, kɛ kɛn ti wit latin kɛ nyɛŋ political issue kɛ South Sudan. Kɛn my daily topic all the time. Okay? Mi ci ran ben ca attack, ci lɔcdɛ jiɛk kɛ jɛ. Sometime dee lɛ guini jɛ dɔŋ ba I'm treatment kɛ jɛ. Mi kɛn ɛ kuth ci dɔŋ lɔc bä tɛɛ. Dɔŋ la dada liwi ko mi ci lɔc thiaŋ kɛ jiɔm, ci lɔc thiaŋ kɛ jiɔm. La dada liwi yiedu kɛf. Tek bi tek ji̱ ko bi ruac ko bi feel good ko bi ran kuth. Sometime ɛ treatment kä nɛy na kuth ko jɛn wee bi kɛn kulɛ feel good kɛ jɛ. So it's good ko ci ran dun cɛ jɛ mi dee liwi ka ra tɛk cɛ tek ko cɛ ji̱ kuth. So a good thing kɛ jɛ, cɛ jiɛ. Kuthni thilɛ piar, ci ran dee tam dee wek kɛ jɛ. Kä ruac ni ci jɛ kɛ wä dee cak luɔk kɛ kuth na, kuth na. Kɛ guut dee run bo jiɛ, kɛ cɛ bo jiɛ kɛ ram kuth, ram kuth kɛ jɛ ila ti ŋuan kɛ thuɔk kɛ ka̱ny kɛ diaal fɛr, thilɛ kɛ lɔt. So ci ji̱n la problem, ci ji̱n bu jiɛ kɔ, bu jiɛ ni ram la na kuth. Ku ram la na kuth ni ciaŋ, wä ci ni diaal la kuth, ram kɛ la kuth ciaŋ kɛ tɛm yiëë dee kɛp, kä community ɛn bi yiëë dee kɛp. Bɛ go̱r bɛ post kä social media. Ram mɔ ca loc kä kueth, ku ca fek kɛ ciaŋ kɛl. Ba nɛy lat yɛn ciaŋ tek diɛn ku ca ji̱ nöŋ riɛt ŋak kuth ni jɛ ram jiɛk. Bi kɛp ru bi ku ci ran lar, jɛ lar information ram mɔ. Jɛ jak kɛ messenger, ki ca ruac kɛ phone, ci gɔr piny kɛ teni, kɛ teni, ŋak kɛ ŋulɛl mɛ dan, wat teni nɛ ram jiɛk, jɛ nyɛm cɛ kɔn go̱r all this, cɛ yo kɔn kual community. Kɛ nɛy tin la jiök kɛ wäl nak, kɛ naŋ information mi na wä kueth, kɛ nɛy tekɛ problem. Ku ji̱n guic yɛ lɔl mi gɔaa kä media kä ji̱ ku bi na kuth lɔcdu tɛth. At the end of the day, ɛ ji̱n bia very victim. Ku bi nɛy diaal bi ri nɔan kɛ ji̱. Kɛ ruac ɛ kul nɛy diaal kueth ɔ ci kueth cuec, ci kueth cam, kɛ jak jak kɛ nhiam nhiam. Run wëë tuɔɔk wa jek, bi jek ɛ bɛc. Kɛ nɛy diaal ti la bit. Bi kɛn i̱ bi la kin jiɛk jiɛk kɛl kuthikɛ. Tëë ni la duɔk pɛl kɛ ram ci duɔk pɛl. Ji̱n cu ro̱o̱d moc kɛ tɛɛr kɛ riɛn ɛn kiɛn ci thil yɛ kam yɛ raan ku ci raan ben kɛ piny ram mɛ bi moc kɛ yio̱w kuthni jɛ. Ji̱n moc ro̱o̱d riɛk. Ji̱n lot yɛ raan la ji̱n. Ji̱ ca no̱ŋ information ni ŋak kuthni jɛ. Ku bɛ yi moc kɛ yio̱w. Cu ro̱o̱d moc kɛ problem kɛ buar. Kɛ run kui̱ ram mi bi moc kɛ problem run. Kun am kuthi mi dɔ̱ŋ ja ka Africa kiɛ dɔ̱ŋ ja thiekɛ ji̱ kiɛ dɔ̱ŋ tëk ram mi nyɔk jur bä ku mi bi bim bɛ ji̱ dueny. Cu rɔɔdu moc kɛ riɛk. Gɔaa ni riɛk a ran bi la kam dun a jɛ lot a la yɛn. Ran jɛ bi ran diɛn ni nɛ ka ku kuthi ni jɛ bi moc kɛ yio̱w. Cɛ gɔaa. Kɛ ni ram mi wadu ni nɛ ɣän a kuoth kä ca wada kuoth bä na kuoth. Ran a lot kam dun jɛ ran bi lot a la yɛn. Den cu bikɛ jɔk ran diɛn ki bi ran nyuŋ duɔl kueth na. Yeah, so kɛ tɔ̱ diaal, yɛn ji̱ ran mi ca ji̱ kueth. La pɛlɛ Ce̱tkɛ mi kɛn iliŋ. La wä ce̱t mi kɛn iliŋ. The other thing in dɔŋ ci rɔ bi disturb kɛ nonsense kɛ guɛy kɛ nonsense. Kɛ meaningless thing. Something thing ti ca te lat kɛ media. The only thing mi guic jɛ ci ram moc lɔt ni dara dara rodian look. Ɛŋu bi keep la your friend? Unfriend that person, block that person. There is no other way around. Mi ci wä ben kɛ ciöt diɛn ci ŋa̱c kɛ ruac kɛ jɛn ruac ram mi ci block bi nyɔk block. Very simple. Ɛŋu bi tam ni weth a bi di liw. Raan mi guic jɛ la wut ni la na the kueth. Kä ci ruac de go̱r ci nyiŋ a bi liŋ. Bi unfriend, bi block. Tëk ciöt in ŋuan ŋäci, unfriend them, bikɛ block in diaal. Thir diɛn bi liŋ. Mu raan yio̱o̱di kä köö ŋak cɛ i̱ kueth mi raan kä ci ram bi jiö, no, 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 no. A liŋ ɛ ɣän. Sorry. Cɛn go̱o̱r ba nöŋ ni mi kan liŋ. Ɣän puɔ̱nydä bɛ liŋ ala ɣän ce̱tkɛ ɣän. Cɛn go̱o̱r ba raan yio̱o̱di kä i̱ ŋak cɛ ji̱ kueth. Cä la ni ŋuan ti my friend my what kä. Thilɛ mi liɛŋɛ kä dadiɛn mi kan liɛŋ la ɣän. Bɛ liŋ ɣän. Bɛ respond. Cɛn bɛ respond, that's my, mi go̱o̱rɛ la thil mi naŋ thin. Ku tɔ̱tɔ̱ kɛ guiɛɛr. Nɛmɛ ram mi te ji̱ luɔm ji̱ guiɛɛr. Mi tɔt mi ca dee mi lat. Bi raan ben ca ji̱ kueth i̱ ŋakä cɛ wen. Ji̱ guiɛɛr ji̱ luɔm kɛnɛ moc na riɛk. Okay? Ɛŋu ca ji̱ guiɛɛr jɛ mɔ? Ɛŋu ca ji̱ kueth kɛ jɛ mɔ? Kɛ ji̱n human ku exist ti kɛ show kɛ social media. Do you think di ji̱n free from anything ti lat kɛ? No. Do you think di nhɔk nɛ diaal? No, ca ji̱ dee nhɔk. Ɛŋu ca ji̱ guiɛɛr? Guiɛɛr ji̱ ko ti thin ji̱n human ku exist. Mi ca kɛk, mi ca kuoth, mi thil. Why? Bi rɔɔd gaŋ kä ti tëëk kɛn liw. The other thing mi ca yɛ go̱r, ci go̱r ba yɛ kuoth social media. Cu tek ka kan. Tëë ni dhɔr lɛn nyiŋ cu ruac kä media. Tëëk ram bi attack dhɔr. No. Thil na. Kɛn bä dhɔr, those are your choice. Bi nɛy diaal unfriend, tin ci go̱o̱r ba kɛ ji̱, bi nɛy diaal ti guiɛɛri bikɛ jiö, cɛn go̱o̱r ba yɔ̱ɔ̱dɛ kɛ köö ca kuth. A liŋ ala ɣän. Kɛn ɣöö bi jiɛɛn kä social media, bi ciöt bi delete. Ɛn ti ciöt ŋuan bikɛ delete kä social media. Bi nyuur cieŋdu. Ti am bi mi kuth. Nobody. Ti kɛ two choice. Okay? So ti kɛ two choice. So I know ci kɔn traumatize. Kɔn nɛy diaal ti kä West, kɔn the worst. The native Africa. Ku cieŋ kɔn kä culture environment mi ci pit kä kɔn. Cɛ gɔaa. I understand that. Ti kɛ issue mi ku puc ni dhɔru. And then bi yiet mi kɛp kä thana kä social media. I understand this. So ti kɔn diaal kɛn bi raan guic kɛ kɛ. Mi ci raan guic kɛ kuoth ji̱ kä ci guic. Bi liŋ ni jɛ, liŋ ni jɛ cu gak ku ci lat wä India. Cɛ moc kɛ pɛn. Bi raan observe. I̱ den kuoth i̱ jɛ bi ŋa̱c bi guic gɔaa. How dare kuoth? Di li guic ni di liŋ. Di te education kuoth ji̱. Di an guic kä. Di guic ni jɛ sometimes di an guic ram take issue. Go nu lɔ. Kɛ ji̱. Jɛn wee ɛ ran observe mi ran kuoth. Ɛ ran guic man, ɛ guic. Cɛ tiam piny kuoth ɛ guic, ɛ guic. Cɛn dee riɛk. Di ni guic. Sometimes dee liw ɛ tök. Kä guic ɛ. Ku sometimes di ran guic go̱o̱r luɔk kɛ ji̱ instead of bi gaak kɛ jɛ. Mi bi gaak kɛ jɛ, then I think bi wi̱cdɛ jiɛk. So di rɔ pal piny. Cɛ kɛn iliŋ. Mi cɛ ilar mal di ilar mal bä. Jɛn way I see it. So tam kɛ ta̱a̱ ku ŋak ku cieŋ diaal ku ŋak handle. So mi ci situation handle. Mi ci tekɛ pɛl piny mi ci rɔɔd luth. And then bi ci ni kɛ ram kuthi. Ti diaal ti cak a guɔt kɛ cikɛ di mi guuni kɛ diaal ti nɛ ciɛk bɛri wan kac kɛ. Alo ji̱n gua̱n luɔm ti diaal ba lat ji̱. Because you are human. A ji̱n human being. Why bi tam di waste kɛ gaŋ rɔɔdu ca idi kuth. So tin ni din yar kɛ kɔn community dan bɛ ca lan mi dan ni din yar kɛ na kɛ ji̱ ca weni mi tɔt. I̱ cɛ liŋ dan cɛ dan rɔ ciöt kɛ media mi dan ŋak kɛ ruacɛ ni kɛ ji̱ ca ji̱ kuth ca ji̱ ŋer. Tɔkɛn diaal yɛn ɛ tɔn keep those things kɛ ji̱ kɛɛl. Cu kɛ no̱o̱ŋ ram mɔ. Ram mɔ a liŋ ɛn a liŋ a la ɛn. Ram mɔ a liŋ a la jɛn mi kɛn a liŋ, that's it. Cu kɛ yɛn ɛ la moc kɛ riɛk. Ku ram kɛl cɛ duɔ̱ɔ̱rɛ pɛl piny, pek go̱ ca la duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ruel, ca Kuoth ŋak kɛn ŋak. Bä wä la video ni ta. Jäŋni bɛ guic. Ci ŋu tuɔk ji̱ ram mɔ, ci problem ni diɛn jɛ create. Raan a liŋ a la jɛn. Ɛn a liŋ a la ɛn. Very simple. Ci na, we are not free. Wi̱dan cä gɔaa. Rol mɛ ci na depressed. Ci mɛ lar kɛ nhiam. Ti kɔn kɛ critical condition. Look at show ni kɔn ti lat kɛ, not only in Nuer show. Show ni diaal across South Sudanese community. Ti lat kɛ bɛc kɛ tha̱a̱ŋ diaal leny kɛ ni nyiŋ Nuɛri. Bi lo̱k lar bi kɔn lo̱k wi̱n dɔ̱ŋ leny kɔn naath bi kɛn ɣöö tha̱a̱ŋ a liŋ ɣöö leny ni diɛŋ ni nɛy ɛ lɛl ŋuɛn Nuɛri ɛ lɛl ŋuɛn Equatoriani. Ci kɔn gɔw kä thuk duël kɔn diaal. So kɛ kui̱c ɛn mɔ di lar wun nɛ, ba kɛ la video mi nan kɔrɛ kɔni däman nan Philip Gai Lony. Jɛ ram dɔŋ kɔ la record. So di lar jɛ lɔc tɛth. Cɛn bi jɛ nyɛ lɔŋ. Bɛ di lar wun nɛ banɛ jɛ kɛ cɛn diɛn. So.